Selamat malam enggau salam tabi basa semua berita Iban TVS pukul 7 malam begulai enggau aku baru Setio Dawi. Kita terus ngagai sik berita malam tu. Pengerami nyambut taun 2021 Sarawak serak tu ditujuka khas ngagai raban gawa di luan. Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madahka nya dikena meri pengaga ati sereta ngenang budi raban gawa di luan di negeri tu ke berambun nyawa ngelaban pengelekai pandemik Covid 19 sepemanjai taun 2020. Kita telah bersadang untuk mengadakan dalam satu countdown dan juga uh, entertainment program uh, khas untuk the frontliners ataupun mereka yang berada di barisan hadapan uh, negeri Sarawak dengan mengadakan countdown. Jadi countdown untuk kita tahun ini tidak seperti tahun-tahun lepas yang mana kita mengadakan di waterfront yang mana susah untuk kita mengawal crowd dan sebagainya. Kita telah berbincang dan bermesyuarat uh, dan telah mendapat uh, ehsan daripada kerajaan negeri dan juga SDMC untuk mengadakannya di stadium tertutup ini. Abdul Karim mansutka jaku nya ba aum pengarang berita ambang taun 2021 di Stadium Perpaduan Kuching maya Hari Dua. Ku Abdul Karim madah agi, pengerami ke dipelabaka richah nya deka dipenyadika Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg seraya digulu 1,000 iku temuai enggau ngemeratka standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka. Karim nambah taja pengerami nya diintu enggau norma baru tang temuai ke datai deka nengah mayuh proses ke patut awak kena mantaika isu ke meri pengirau. Stadium ini boleh meletakkan 5,000 orang, tapi memandangkan kita perlu comply dengan SOP-SOP tertentu, jadi kita hanya menghadkan jemputan. Mereka yang hadir hanyalah melalui jemputan, jemputan hanya untuk 1,000 orang sahaja. We are complying strictly with all SOP that are required. That's why those who are coming in, mereka yang akan hadir, mereka akan melalui proses-proses tertentu. Jadi tidak ada timbul isu berkenaan dengan huge crowd. Lebuh ditanya sentang tagang nyambut tahun baru ke dipadah ke Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob maya Hari Satu, Tok Saud Abdul Karim. Apa yang telah diumumkan oleh Ismail Sabri semalam, bahawa tidak dibenarkan countdown ya, berskala besar. What he meant is huge crowd welcoming 2021. Apa yang kita lakukan ini, kita memang mengambil tahu bahawa apabila mengadakan program seperti ini, kita perlu berwaspada, kita perlu menjaga. That's why apa yang kita lakukan, we are adhering to all the SOPs, as what I mentioned just now. Program ke diatur kena 31 Disember nya deka dirichah agi enggau mayuh acara baka muzik orkestra, orang belagu, orang betanda, lampu laser, bungai api enggau diperindang artis tebilang menua Dayang Nurfaizah. Pengerami nyambut penatai tahun baru nya diatur ba Stadium Perpaduan lalu boleh dipeda ba TVS Channel 122 Astro ke Facebook rasmi Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS. Sibu udah nyadi pintu tamak ke Sarawak dikena nyeliah ke diri hari di kuarantin ba Palan Kuarantin ketegal ndak cukup bilik hotel. Berindik harinya Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak dekat berarti ke perkaranya dikena ngurang ke penerbai bilun ke Sibu. Kita mendapati ada juga orang Sarawak pintar kerana dia tahu Sibu tidak cukup bilik hotel. Jadi kalau terbang melalui Sibu, masuk Sarawak through Sibu, the probability for them to get home quarantine is very high. Jadi ada juga, kita ada data-data menunjukkan itu. It's very dangerous because we have a case in Bentulu di mana dia was given a Home quarantine dan didapati positif. Tang naka ke diatu ku Uggah, penyampau penerebai bilun ke Sibu agi baka selama enggau Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Pelilih Sibu benung ngiga chara dalam nentuka palan kuarantin ti chukup. Uggah mega ngelalau semua ngambika seruran ngasika standard atur pengawa SOP dikena nagang pengelekai Covid-19. We have not won the war. Even though angka-angka kita nampak rendah, tetapi baru-baru ini ia menunjukkan peningkatan, bahayakan. Dan kita berharap pada nyambut perayaan 31 bulan Disember ini, please avoid visiting friends and gathering more than 20 people dalam satu rumah. Kerana kita tidak tahu COVID-19 ini boleh di mana-mana. And there is no assurance that I will not be affected. Anybody can be affected. Berebak enggau nya, Sekretari Politik Kepala Menteri Sarawak Michael Tiang mega ngansak perintah numbuhka mayuh agi palan kuarantin di Sibu. I support the notion that we reduce the daily flight from Semenanjung to Sibu so that we reduce the passengers and also the numbers of passengers to do the quarantine as required by SOP. Or I urge the government to open up a government supported quarantine center, which is not hotel, but a quarantine center set out at the, I heard there's a Kemunyang, there's a place which can serve as a quarantine center. I know the accommodation, the facility is not as great as what we have a quarantine center at hotel, but at least we have another quarantine center to accommodate the inflow of passenger flying into Sibu from Semenanjung. Nangkan ke nya, pedagang restoran di Sibu Peter Tiong mega setuju enggau singkang ti dipejalaika perintah berundingka deka ngurangka penerebai bilun ke Sibu. I agree with the government initiative of reducing the flights coming in from KL. I think government should get more hotels involved for quarantine, for the quarantine process. Pengemeran industri dagang temuai dilalau seruran ngiga idea baru ngambika produk sida semampai dikerinduka temuai. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri madahka sukut inovasyen chukup beguna laban tu perkara ti dikemeratka dalam pelasar dagang temuai menua 2020-2030. Tapi semuanya ini dalam stimulus package kita untuk barang kraf, kalau beli tiga, katalah harga dia RM100, kita dapat potongan RM30. Kalau you gandakan lagi, dapat RM60. So ini menggalakkan orang membeli kraf tangan Malaysia saja. Malaysia, bukan negara lain ya. Kalau beli batik, batik Malaysia saja. Bukannya batik dari negara luar. Jadi kita memberi discount voucher. Naik bas ke, naik kereta api ke, ada discount voucher. Nak pergi bercuti, pergi mana-mana, ada. Pergi ke zoo ke, ada diskaunnya. Iya munyi nya sepengudah nyadi temuai ba program Sejahtera Asia ti dipansutka TVS. Kelimpah nya, Nancy mega meransang mayuh agi orang ti ngasilka produk nya ngambika ulih ngelakuka produk di Malaysia di menua bukai. We want to create more content creators. Content creators because this will be the in thing. Bukai. Nambahka nya, perintah mega deka nyediaka platform kediri empu iya nya mantu dalam nyungkak ekonomi dagang temuai di menua kita. Kita nak our own system. So this is where we want more content providers to come to us. So banyak sudah sekarang ini, tapi kita nak tahu as the time goes by, makin apa dah sophisticated apa yang mereka boleh tawarkan. So we have the opportunity to see apa yang telah ditawarkan kepada kita dan insyaallah pada tahun hadapan where it is allowed for us to spend, kita boleh tender, kita boleh membuka tender untuk semua aspek ini. Ba pengawa ke sama, Nancy madahka kaul enggau kerjasama antara universiti mega beguna laban raban nembiak begunaka idea tauka penemu ke baru bagi ngemujurka pelin tu. Memang banyak yang memerlukan idea baru, so itu dari segi bekerjasama dengan dari segi education, kita juga perlu bekerjasama minta supaya universiti misalnya. Palan pengentap baru Opis Operasyen Pampang Shell di Miri iya nya siti singkang ke positif dalam ngerichahka agi pemansang ekonomi. Ku Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah singkang nya mungkur 2000 iku pekereja Shell ari Kuala Lumpur nyengkaum Kota Kinabalu Sabah ti deka gawa di Miri. Ku iya nambah agi, kaul ari Petroleum Sarawak Berhad Petros ila deka ngulihka Sarawak nguasa pemansut minyak enggau gis di tebing tasik. Perintah negeri bedau lama ke udah nyerahka pajak ngelemang minyak bagi dua blok iya nya di Adong Mit Barat dalam siti Miri enggau siti agi dalam kandang menua Engkabang Selatan Marudi ngagai Petros. Berita bukai, Polis Sarawak diatu benung bebendar nyidik dua iku lelaki ke mujur ngerarika diri ba operasyen ngerampas syabu enggau pil ekstasi di Serian maya Hari Enam ke udah. Kededua iku lelaki nya dipelabaka agi ba Sarawak enggau udah belalai tama ke Indonesia. Kemungkinan dia berlari ke belah sana dan kemungkinan juga dia masih menyusup berada di tetapi kita telah giat untuk mengesan kedua-dua yang dapat memboloskan diri pada hari sebuah yang dibuat. Polis Sarawak mega minta bantu ari Bukit Aman ngambi nasat sekali ke bisi sindiket nganjung dadah nya ke Indonesia. Asil ari operasyen tangkap sebedau tu, dadah nya datai ari Semenanjung ke dianjung ke Sarawak nguna servis kurier. Kita tengah membuat risikan ini. That's why kita memohon bantuan daripada pihak antarabangsa juga di Bukit Aman untuk sama ada kita nak linkkan ada sedikit di sebelah sini dan juga sedikit di sebelah Indonesia sana. Harganya lebih tinggi di sebelah sana. Maya Hari Enam ke udah, raban gerakan Am PJA lebuh bejalai ke operasyen tepeda ke sebuah kerita ba tisi Bukit Sungai Pauh Serian ke nuju garis entara menua Indonesia. Raban nya mujur nangkap siku lelaki peranak Indonesia begulai enggau 3 kilo syabu sereta 19,516 pil ekstasi urung pukul 4 lemai. Seraya dua iku lelaki bukai ngerarika diri. Berita tentang ngujung ke Berita Iban TVS pukul 7 malam. Terus teranak penginduk kita begulai dengan kami ba TVS Nintiang Hari. Aku Setudawi Madah Kediri Mupu dulu. Terima kasih.